tere, head sõbrad, üle mõne aja taas keset toredat, elavat, mürinat. Tervitan teid meie ehitusplatsilt ja nüüd astun varjust valguse kätte. Näitan teile korraks, et üht-teist on meie ehitusplatsil edasi läinud. Ja näete, täna pannakse siis viimase osa metallkonstruktsioone, et saaks juba täiel mõõdul hakata kinni katma siis lagesid, et enne päris sügise tulekut saaks katus kinni vihma pidama, sest selle järgselt saab hakata juba põrandat seal kõik, mis tarvis sisse panna, soojatorustiku ja nii edasi, kaabeldus, igasugused asju ja see järel juba korralikult betoneerida, et me võiksime oma siseruumidega samm-sammult edasi minna. Igal korral on tõesti kogu südamest põhjust kõiki teid tänada, kes te elate kaasa mehitusele, küsite, miks, kas, kuidas, mida veel saab aidata ja panustada. Näete, kui juba mõned nädalad tagasi lootsin, et saan näidata teile sellist kinnist saali, siis nüüd vähemalt oleme täiesti teel sinna poole. Vaadega siit altpoolt näete, siin on veel poolteist sarikate pikkuse vahet täita, aga juba on täidetud, nii et asi täitsa liigub ja lootust on ühel päeval on meie kirika korralikult soe, näete, siin on välised sandwichid, mis siis peaksid tulema välja poole, nagu ma aru saan, koos villa ja erinevate soojustustega, ikka selleks, et ka selle vägevalt iluse inspireeriva hoone ülalpidamiskulud võiksid olla võimalikult mõistlikud ja väiksed. Kes te olete ehituses osalenud, teate samamoodi, et eks mõned asjad ei lähe nii ootuspäraselt. Täna on ka üks selline nii-öelda tõsisem info, et just nüüd selgus, et ettevõte, kes pidi siia tänavale tulema trassid ära tegema meil, ehk et tooma seal tänava otsast vee ja mis siin veel vaja teha oli, tooma meile sisse siin sees ka kõik asjad ära lahendama, siis tema just teatas täna, et ups, ikkagi ei jõua. Aga no, eks siis näis, see on väljakutse siin ehituse projektijuhtidele, et kuidas ja mil moel nüüd edasi. Aga igal juhul täname teid kaasa elamast, oleme tänulikud kõigile panustajatele. Jätkuvalt on ruumi, et raha juurde lisada, täname kõigile eestpalvetajatele ja 27. septembrikuu viimasel pühapäeval on meil koguduses jumalateenistuse sees selline mõnus ehitusalane briefing ka, räägime nendest teemadest ja nendest asjadest, nii et kes vähegi huvitatud, kes saab, tulge kohale, kellel kohale tulek on keeruline, siis vaadake meid otse ülekandest Facebookis või YouTubis, aga loomulikult saab pärast ka tagantjärgi vaadata meid YouTube kanalil ja Facebooki kanalil ka. Seekord teen väikesed kaadrid ka väljaspoolt meie maja. Nimelt, kes te olete Rakvere inimesed, siis te teate, et siin olid ju täitsa mitmed puud ja põõsad ja hekk värk ees. Nüüd on alles jäänud siia ainult üks suur vaher, ehk tegelikult ka meie siinpoolne külg on palju paremini näha kõigile, kes mööda liiguvad, aga meil endale samamoodi valgust on ju oluliselt rohkem. Kõigi teie jaoks, kes te ei ole Rakvere inimesed ning ei saa siin ümber meie ägeda maja vahepeal jalutamas käia, teen sellise kiire ringkäigu meie välisperimeetritest, et siis näete. Nii, siit me läheme siia taha, jäävad siis seespoolt nähtud köök ja selline esiku kohtumispaiga osa. Siin juba järgmine aken on pastorituba ja siis need esimesed alumised nurgapeased aknad on kõik seotud meie lasteruumidega. Nii et vaadake. Päris mõnusalt saab ikka kõndida, ehk et need ruume, mida me seal seespoolt saame hakata kasutama, need loovad inimeste teenimiseks hoopis uued mõõted ja hoopis uued võimalused.